Maqkuv deuvma 2 yawnyir 1-awr nae 12-eu lafkhoer, Yeqsur kuirshir lafshir tiq ghaq-anr bi taqler-euq garkawv. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov ngar aqmaer ghoeqdzuiqguq yawzeu baw duidui-eu lafkhoer heugar ya haw-awr ya narhaq lof yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma de arlawr. Aqduimaf tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq Maqkuv deuvma 2 yawzaq 1-awr nae 5 lafkhoer tiqkawv lof-aer hawlar kar-eu. Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq lafkhoer heulof-aer bofanr taq-euq mae. Khoernar, heumyav nan byanlar ngae, Yeqsur Gaqbeqneqoq-anr tiqpov par urler-euq mae. Aqyawf irkanr jawrluf-eu garkawv aqcawq yagaq-euq mae. Tsawrhaq ghawqmyani uiqlar-euq mirnae, nymr-euq lafkhoer jawr byan taq-euq uqtaf, nymr-euq larghov-euq lafnyir paw khawf jawrkhar maqza. Khoerngae, Yeqsur aqyawfmaf-anr dawqmaeq maeqnaeq luf-eu mae. Khoerngae, tsawrhaq oeq ghaq kuirshir lafshir shir-eu tiq ghaq-anr baf-awr lar-euq mae. Tsawrhaq jawr byan taq-euq mirnae, Yeqsur jawr-eu gar maqbaf urlef nya-aer, Yeqsur-euq uqduq-eu khoertav paw nymrmq lavpaef-euq mae. Aqyawfmaf nymrmq lavpaef ghaq-eu nar, kuirshir lafshir shir-eu khoerghaq-anr yufzar buibanq naeq-aer pyaeqka ghae-euq mae. Yeqsur aqyawfmaf jan-eu gar yamawr ngae, kuirshir lafshir shir-eu khoerghaq-anr aernaeq-eu, Aqli-or, nawq-euq iqbax pyaeqnaeq ghaq-euq ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir maernmr dmrma deuq-or, aqdui-euq daefzir dzeurlar ngae-euq zir-anr nae iqnymr keuvni heuzir keuvni, aqdui-euq zir tiqjeq sar-ir tiqjeq shaq-eu zanq-eu jeq keuvle ngae tiqjawr, nar-eu gawr-eu jeq keuvle ngae tiqjawr, aqdui-anr cawba-eu tsawrhaq aqdui lof-eu mae. Aqdui-euq daefzir lafkhoer bi cawba mawf dzaeqdzaeq-eu aqsur ghaq nga laer nar, aqdui-euq aqma aqda, aqdui-euq aqyuif aqnyir deuq nae cawba-eu jeq-anr aqdui lof-eu mae ngeur mae laf? Aerkhawf ni, aqdui-euq aqyuif aqnyir deuq, aqdui-euq aqma aqda deuq aqdui-anr maqcawba nya-eu taf nar, aqgeu jeq-anr sharpov-ir la laer aer taf nar, boermawf nyirpaq shavma deuq-anr aqduimaf sharpov-ir-eu mae. Ngamaf taq-ir mirkhanq lafkhoer maernganr dzaeq, heulof ghae-eu jeq-anr sharpov-eu, heulof ghae-eu jeq-anr tanqshar-ir-eu, heulof ghae-eu jeq-anr uqduq tanq-ir-eu, jeqgaf jeqka kha lof-aer pyeuf-ir taq-euq, aqcawq nae yasiq tsawrganr anr deuq nae povtser laf-euq, tiqkhof-eu lafkhoer heulof ghae gar bi haw-ir-eu jeq-anr tafler-awr nae, pyur 2000 lam maqngeur nar, 2000 lam heumyavni aerghaq ni zmqdov luf nga jeq pyurshuir-a lawr, armyavni myaq-eu pyur nya. Heugar ya haw ya narhaq tiq ghaq nav khawf ni, heulof-aer haw-eu baqdanae, heulof-aer mr-ir shar-ir-euq baqdanae, pyurshuir ghawqmyani jir haw-euq jawr paq. Ngar khawf ni tiq ghaq ma de-a lawr, aqyuif aqnyir deuq-or. Heulof ghae-eu jeq baqdanae pyurshuir ya jir haw-euq. Aerkhawf ni, ngar Sanqpaq Yeqsur-anr khageuf-awr, Sanqpaq Yeqsur-anr ngaq nuima lafkhoer bijawr le dzeur-eu taf nar, ngar tiqnan sar-ir tiqnan ngaq-euq daefzir lafkhoer shaq-eu zanq-eu jeq keuvle ngae tiqjawr, ngar ardanqbae-awr nae yaghoe-eu ghaq aqsur ghaq nga laer aer taf nar, Sanqpaq Yeqsur mae laer ngar heulof-aer ngaq nuima lafkhoer nae heulof-aer janduq taq-awr nae, ngar heulof-aer mrluf sharluf-eu ma. Uqsoer ba ngaq nae Maqkuv deuvma 2 yawnyir 1-anr nae 2 lafkhoer yagui dzeur laf-euq garkawv heugar khawf-awr nae, aqdui dzawgeuf paq-aer ghae-eu garkawv-aq, heulof-aer mawrlar-eu mae arlawr. Ardanqbae-eu jeq-aq arlawr, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf mawrmawf-eu ghaq Sanqpaq Yeqsur nga laer mawrlar-eu mae arlawr. Sanqpaq Yeqsur-aq, Gaqbeqneqov meuq-eu lafkhoer nymr tiq nymr baenae jawrluf ngae tiqjawr, tsawrhaq armaf mafma yagaq-awr yasiq nya-awr nae, nymr khoer nymr lafkhoer tiqbyan ni laruiq taq-euq mae laer bofanr taq-euq mae. Nymr lafkhoer tiqbyan ni jawr-eu uqtaf, nymr-euq lafnyir khawf ni tiqbyan ni jawr-eu mae laer bofanr taq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur tsawrhaq armaf mafma khoerdeuq-anr baenae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqnaeq-eu mae laer bofanr taq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir maernmr dmrma deuq-or, tsawrhaq armaf mafma khoerdeuq aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur jawrgar uiqlar taq-euq laer aernar, nuima pi-awr nae noeqtaq-awr nae uiqlar-euq khoer maqdur ler-a. Aqduimaf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq Maqtaeq, Maqkuv, Lurkaf, Yorhaq lafkhoer hawngae tiqjawr, tsawrhaq armaf mafma Sanqpaq Yeqsur jawrgar uiqler-eu khoerdeuq-aq, tiqpav na deuq-aq, yadzaq yadawr daev-eu mirnae uiqler-eu mae. Tiqpav na deuq-aq, Sanqpaq Yeqsur khavjeq-aer ghae jeq mr-eu gar mawrmawf-eu mirnae uiqler-eu mae. Tiqpav na deuq-aq, nargawr-eu baenae taqler mawf-eu mirnae uiqlar-eu jeq pyeuf-eu mae. Aerkhawf ni, tiqpav na deuq-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr baenae yanyaef ni nyaefbanq mawf-eu mirnae uiqlar-eu jeq pyeuf-eu mae. Nawr hawr nae ngar lawr nar, aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur-euq maeqnan cantae luf le? Aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur-anr siqnya mawf-eu nya? Nawr hawr nae ngar aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur-anr siqnya mawf-awr, aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur-anr povluf khawf ha ngir? Yorhaq deuvma 6 yawnyir 27 lafkhoer Sanqpaq Yeqsur heulof-aer aer-eu mae arlawr. Buf-ir cawv-ir nya-eu dzaqdzaq dawrdawr zani taqlaejae. Aerkhawf, tsawrhaq-euq zaqyo bifnaeq nya-eu mqmaq maqbyav zarzir zif-eu dzaqdzaq dawrdawr zani laejae-awq. Aqjeq mirnae aernar, Aqda Miqyaer nae tsawrhaq-euq zaqyo-anr jmq diqtaq-euq mae laer bofanr taq-euq mae. Awr nae aqduimaf Maqkuv deuvma 2 yawnyir 3-anr nae 5 lafkhoer par-awr lar ngae tiqjawr, jan nuima anr-eu tsawrhaq deuq-anr baenae parmawr lar-eu mae, aqyuif aqnyir deuq-aq. Teumirnae nyiq kawv tiqkawv-aq, jan nuima anr-eu tsawrhaq deuq laer aqduimaf dzawgeuf khar-eu arlawq. Yaerbof yaerdawq lafkhoer maqbof-anr taq, aqyuif aqnyir deuq-aq. Huiqshir lafshir shir-eu tsawrhaq khoerghaq-anr baenae baf-anr nae lar-euq tsawrhaq khoerdeuq-aq, huiqshir lafshir shir-eu tsawrhaq khoerghaq naeq-aer aqgeujeq taf-eu garkawv deuq-anr baenae. Aerkhawf ni aqduimaf-anr mawrlar-eu aqgeujeq nga laer nar, tsawrhaq khoer oeq ghaq luf khoerghaq taef-aer maqngeur-eu huiqshir lafshir shir-eu khoerghaq khawf ni, Sanqpaq Yeqsur-anr jan-eu gar mawrlar-eu mae. Aqyawfmaf lafkhoer lawnmr-aq yawqgar yawqjir lavsav haw-awr ir-euq jeq nga. Aerkhawf ni huiqshir lafshir shir-eu heughaq-anr baenae Sanqpaq Yeqsur tiqghaq maqngeur nar, maq lavsav taqnya nmr-a laer aqyawfmaf lafkhoer jan-eu nga laer mawrlar-eu mae. Teumirnae aqyawfmaf tiqjeq-ir maqguv-a, aqyuif aqnyir deuq-or. Tsawrhaq armaf mafma lafkhoer paw tiqbyan ni janr-awr, lafnyir paw khawf ni tiqbyan janr-eu khawf ni, Sanqpaq Yeqsur jawrgar maqbaf keuvle nya khawf ni aqyawfmaf laejae-euq mae. Tiqjeq-ir maqguv ni, arnavni laejae-euq nga aernar, nymrmq khaqboeq lavpaef-awr nae, yufzar buibanq-anr nae pyaeqka ghae-euq mae laer yaerbof yaerdawq lafkhoer heulof-aer bofanr taq-euq mae arlawq, aqyuif aqnyir deuq-aq. Khoernar, Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf jan-eu gar yamawr ngae tiqjawr, tsawrhaq khoerghaq-euq iqbax khawf ni pyaeqnaeq-awr nae, aqyawf-euq ghawrmawr aqyawf-euq mawrdo-anr khawf ni lavsav naeq-euq mae laer yaerbof yaerdawq lafkhoer heulof-aer bofanr taq-euq mae arlawq. Aqyawf-euq mawrdo-anr baenae bi taqler-euq navmaqtser muiqdzaeq dzaeq-eu aqgeujeq nga laer aertaq nar, aqyawf-euq iqbax pyaeqnaeq-euq khoer mae, aqyuif aqnyir deuq-aq. Sanqpaq Yeqsur nae aqyawf-euq iqbax pyaeqnaeq ma laer aernaeq-eu dawq khoerdawq mae. Teumirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer, aqdui yanar yagawr ngae, aqdui-euq mawrdo-anr baenae Sanqpaq Yeqsur lavsav naeqlaf-eu khoer yawmuiq taef-a. Aerkhawf ni huiqdzaeq dzaeq-eu khoer-aq, aqdui-euq iqbax pyaeqnaeq-awr nae aqdui kakhof-eu jeq za-euq heu mae, aqyuif aqnyir deuq-or. Huiqdzaeq-awr muiqdzaeq-awr poeqdzaeq-eu jeq arlawq. Garkawv heukawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf paq-aer ghae-eu jeq ghawqmya jeq ghawqmya kawv anr-eu mae arlawq. Maeqbawq gu-eu garkawv maqaer, ghawqshaq gaqnya-eu garkawv maqaer, noeqtmq-eu jeq jav-eu garkawv maqaer, hawr nae nymrsanr ghaq pyeuf-eu khoerghaq khawf ni, nuima nuidzer dzer nya-euq garkawv-anr tafler-awr nae maqaer aer ma. Ghawqmya jeq dzawgeuf paq-aer ghae garkawv anr-eu mae, garkawv heukawv lafkhoer. Aerkhawf ni iqnan-aq ngar aryamq yawnymr nymr laer zmq-awr nae, gaq-eu aqyuif aqnyir deuq naeq-aer heumya taef-aer heulof-aer dzawgeuf ma de arlawq. Heugar yagaq-awr ya narhaq luf yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer jawrgar jav-eu laqkhaq caer nuisar of jeq zaluf-ur laer, heulof-aer arsaq saq ma de arlawq.